Maharashtra o belai famous tourist destination tongo. Te ar jagao kwbangma borok jaga jagani phaiwi berai phaio visit khlai thang phaio. A tourist destination ni bumung wngkha Matheran. Ar jagao daily no hajar borok thangwi visit khlaio beraio. Te 11 December 2021 ni salo khorokni couple ar jagao visit khlaio. Tei o couple rok adino pura din no Matheran no enjoy khlaio visit khlaio tei a jagani najara rok no nai khakchangma rok manui ar jagao no tonglai borok. Ar jagani restaurant rogo beraio chamung chao tei joto paibai hor digi kahaio hingke horni 11:30 digio nogo thangya karwi borok ar jagani no kaisa hotel o stay khlai tongo. Hotel o borok 11:30 digio checking khlaio tei ar jaga no pura hor tongrogo borok. 10 din phungni 7ta digi kahaio hotel ni waiter bokni doglamo thangwi doga nok khlaio. O waiter hingke chamungni order nahana hinui phaio borni dogao. Doga nok khlaimani yagulobo borokni doga nok khlaimani yagulobo kebo phano bisingni hoite khorang rwnai kwrwi eba kheba doga phioknai kwrwi kha. Aboni yagulo waiter uansukha borok maybe lengjak kisa thwi tongkhana horo amsuk hor kuthuk ke phaima ba abagwi waiter tesa haina hai kifilui thangkha. Tei srapsa pore tesa thangwi naiyani hinui bopro kifilui thangkha. Tei 9:30 digi jepro bajikha abro tesa haina hai thangwi nainani uansukha waiter abro borokni dogao nok khlaika phiaba bisingni hoite kebo response rinai kwrwi kha. O kokno tui manager hotel manager no thangwi saika waiter hingke manager afro phirogwi kokno saka borok horo late night party khlai phaimani abagwi kisimisa lengjak khana abagwi daktui bwsaio phano wngwi mankhana ulo tei srapsa pore thangwi naidi hinui sakha manager. 11:30 bajikha 11:30 bajiwi tesa haino hai thangwi doga nok khlaimani yagulo phano kuno response manliya. Aboni yagulo kheno manager bo kisa daut wngjakha kuno mungsa sukle room bisingo wngwi tongkhana hinui abagwi bo ar jagani borok no waiter rok no tlangwi tei a room ni master key no tlangwi a room no khulukna hinui thanglaikhha. Master key bai room ni doga no khulukmani yagulo room o kebo phano kwrwi nukha bongni manui khwnui jotono kwmajak tei aboni bathroom rogo check khlaika phiaba kuno phano manliya jephru bed tolao nasikjak tei ongo abro keno thwi rok nukha ar jagao rwcharjak. Jephru bed tolao naisonwi naio abro keno borok belai kheno kirijakha ar jagani mangpli rok no nugui. Tamoni hingke a bed tolao khoroksa borokni dead body eba kheba mangkwthwi klaijak. Tei o mangkwthwi purapuri naked yakheba sago kaisapano ri kwrwi. Sago kaisapano ri kwrwi tei a mangkwthwini bokhorok bo kwrwi tansujak tei a bokhorok bo ar jagao manliya. Tei a mangkwthwi no nugui saimankha obo bwrwini no hinui. Phiaba bokhorok kwrwini bagwi saimanya o mangkwthwi sabuni wngkha hinui. Hotel ni manager bisi leria karwi dakti no police rok no inform khlai rwkha tei police rok bo logi no ar jagao sokpaika srapsani yagulo. Aboni yagulo manager bo joto kubui kok police rok no sawi khwnai rwkha puilani simi tamtamo wngkha akorok. Hingke swngmung hingke obviously je swkangni horo je 11:30 digi kahaio checking khlaiwi o room bo habnai rok hingke biango thangka tei o mangkwthwi hingke sabuni wngkha. Phaidi hingke saimanlayano o swngmungni phirokmung o video ni bisingtwi hingke puilano ang norok no koinani muchungo je ani channel o kwtal hingka hingke channel no subscribe khlai di tei pas ni bell icon all no sinano bo tapok di tamni hingke jotoni slai swkang norokni thani ani video soginani bagwi jodi no ani video sajagwi tongkha hingke like share comment bo khlai di hingke phaidi bisi yang ayang leria karwi video no chenglaisinai. O mangkwthwi no boroni kabjao nahawi investigation shuru khlai rwkha police rok.
investigation khlaimani yagulo saimanka abrei no bwthari paimani yagulo abrei ni bokhorok no tansuka hinui aboni yagulo bin yago kaisa teto agukjak tei a teto no bo chaku bai sijai tei khlaiui raui tei khlai nakha naima tei saimani thango je o bwtharnai borok o bwrui no bini identity kichaphano phunuknani muchungya abagui no je teto agukjak rok sinewano hinui no bokhorok tansuinamani yagulo o teto no bo swkagui nakha borok nakiba kunu ri nakiba kunu mani khwnui kunu phano gwerui jebono sinina tei khlaiui aboni yagulo phano police reception no thangka tei ar jagani checking list checking khlai kha tamni hingke thangnai horo borok je horo checking khlainai borokni bumung Rubina Begum tei Amjad Khan hini swijak ar jagao checking list o hotel ni staff no sungmani yagulo saimanka borok kuno ID proof sara no omo haike borok no narkha hinui o jagao hotel staff ni bo belai kheno chaya pul kotor tongo tamni hingke without identity proof sara bahaike nargui man tini omo high court na gotinani nangla khamu যদি no identity proof na kahangke borok no naitugui tiklai man khamu hinui police rok bai hinjak kha phiaba Rubina Begum tei Amjad Khan ar jagao bongni address hingke rikha police rok to bwkhao wansugui no nakha je o bumung tei address thokai no ongna hinui thaipono police rok oko kubui de thokai ereng hinui a address o thangui swngnani bagui wansuklaikha a parao thangui sungmani yagulo saimanka je a address purapuri no fake hinui police ni thani o tabuk hingke kuno phano option kwrwi je borok ni identity proof no naiui borok no tiklai manna tei tabuk hingke bong thani last option CCTV camera footages rok no check khlainani hingke hai khai a jagao je gani gini CCTV camera thepajak tongo o footages rok no check khlainani nailaikha police rok gana gini ni tei hotel ni bising ni camera rok no check khlailaika police rok ar jagao checking khlaimani bo nukha reception no borok phiaba ar jarao corona wngui tongmani bagui o virus ni bagui mask rok thupjak abagui borok ni mwkhang bo sijakya kaham khlaiui face o mask thupjak wngmani bagui borok no siniui manliya borok sabo bor jagani hingke 10 din ni footages repuro check khlaika apuro ongkhormani hingke o chelano simi ongkhormani nokha phiaba o bwrui hingke bini logio kwrwi obo mangpili 3ta 4ta omo kahaini bisingo a chelani phigungo kaisa bag tongo tei bini yago kaisa polythene twijak tongo tei bini mwkhango mask thupjak aboni yagulo kheno je jagao bo thango aroni CCTV footages rok bo check khlaika jotno manjui naimani yagulo saimanka jebo kaisa siniano gasiri sorok jagao thangka ar jagao bolong bufang mang kwbangma tei ar jagao thangui bo abini yago je polythene bag twijak obono kaisa hakoro khiklai rohorkha aboni yagulo kheno CCTV camera ni footages rok no manjui bini direction no thangmani yagulo a polythene no naitugui mankha tei aboni logio kaisa handbag bo mankha polythene bag o jefru police rok nailaikha apuro ar jagao kunuya ar jagao je a bwrui ni bokhorok kwrwi tongmani a bwrui ni bokhorok no tei o bwrui keboya je checking khlainai hor 11ta 11:30 digio o bwrui no o bwrui ni chehra le tabuk mankha phiaba o bwrui ni logi o sela bini bwsai phainai bono hingke tabuk bo sinui manyak tabuk bo akok jo mystery wngui tongrokha je o bwrui sabo tei bono tangui bwtharka bini bwsai je jagao o bwrui ni bokhorok mankha polythene bag o aganao no kaisa handbag bo mankha tei o handbag bisingo kunule identity proof rwi haipono kaisa hospital o visit khlaimani tongo kagos kogono tongo crime khlainai je sukpano chalak wngthon kaisa problem bo klangui no thango hinui haike kuno identity proof ar jagao reui klangya tlangui thangpano ar jagao mankha hospital o visit khlaimani card tei o visiting card ni bagui no o case solve wngui mankha
Police jotoni slai sekang o visiting card bo hospital ni naiye hospital o thanglai kha. Police jotoni slai sekang o buri ni photo phunogoyo hospital o thangoi. Aboni yagulo kheno hospital ni je CCTV camera tongmani aboni footages rok no check khlaikha je a visiting card o date rejaktui. Hospital ni CCTV footage naimani yagulo saimanka je o buri je visit khlaifainai bini bumung wngkha Poonam Pal hinui. Koyekdin swkang no bo bini husband bai o hospital o check up khlainani bagui phaio hinui saimankha. O borok rok ni joto hospital ni record rok no tiklaikha hinkhe saimankha adi no hospital o bithi rok medicine rok namani yagulo o buri ni bwsai UPI payment khlaimani tongo hinui. Tei a UPI ID detail bai no Poonam Pal ni bwsai ni detail bo tiklai mankha mobile number ro. Tei jepur a mobile number o call khlaio a mobile number o switch off mano. Tei jepur last location o mobile ni check khlaio apro saimankha Maharashtra ni Matheran a location no hinui. Je jaga ni hoite a bwrwi ni mankha thwi mano aro no bini last location. Ar jaga ni hoite no bini husband ni bumung bo saimanthaka bini husband ni bumung Ramsulochon Pal hinui. Aboni yagulo kheno police rok bini address rok no tiklai bini address o soguyo ar jaga o thangui no Ramsulochon Pal no romoi manuyo borok. Bo sabungha hingke khoroksa software engineer khlai tongo. Police borok no thangui sungui o Ramsulochon Pal no o bwrwi no seriously hinui. O Ramsulochon Pal bo abrong hingke belai kheno kirijagui thangka omo swngjakma bai abro kheno bo saka omo ani bihik hinui. Tei bo saka ekdin jora romoi bo kwmajak hinui. Abro kheno police taisa sungka nung tangui bini missing diary report swiya hingkangkai police station o thangui jodi nim bihik kwmai tongo hinui saimankha hingke. O kok swngjakmani yagulo kheno o bwsai ni phirok mung ulta pulta tota mota wngui tongkha. Aboni yagulo kheno police rok bo bono doubt wngjagui borno bwtharka hinui romui naharka apro kheno bono kwrak khlai interrogation nahaka police rok. Aboni yagulo kheno Ramsulochon Pal joto khulasa khlaikha 11 December 2021 o Maharashtra ni Matheran tourist place o borok beraina hinui thanglaikha. Tei a dino borok phungni hoite thangmani saradin a jagao no tongkha hotel o mairok chalaikha. Aboni yagulo kheno horni prai 11:30 digi o kaino kaisa hotel o thangui borok check in khlaikha. Tei ar jagao borok false name tei false address tei entry rwkha borok. Aboni yagulo kheno bo 2টা 2:30 kahai o sijakha sijakmani yagulo bini bihik ni totra sebui ar jagao no bono domlai reui rwkha hinui saka police rok no. Bihik thwi paimani yagulo police rok no surakta manton hinui bini je proof tongmani tetorok joto swkagui naharkha Bokhorok rok. Identity ta manton hinui no bini Bokhorok ri joto bwsakni tei manik khwnui yastem mala rok joto bini tetorok no swkagui nahaka hinui sakha. Bini jodi se Bokhorok sikuri hingkhe bono bahai khe naitogum nanai hinui no Bokhorok no tanui naharka hinui saka bwsai. Phiaba swngmung tabuk bo achai phaio je Ramsulochon Pal bini bihik no tangui bwthar hinui. A jorao Ramsulochon Pal saka bo bini bihik no belai kheno hamjago tei borokni relationship rok bo belai kheno naithotok tei tongthotok. Phiaba salsa bini bihik no bo bini past life no tui swngka swngmani yagulo bihik bo joto bono বিশ্বাস khlaimani yagulo saka bo borok bai bo agi relationship tongmani o kok no samani yagulo kheno borok thulai pailaikha thumani 2টা 2:30 o bwsamani yagulo kheno bo realize khlaikha je ani swkang bo kubuni borok no hamjajak hinui hai hinui bo riciti mani bagui no omo hai khlaiui bihik no bwtharka hinui saka joto police rok no kok.